Anŭn mơ̆ng anai, Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi pơdah. Tui ră anai kơmơi kiăng đung, hrơi anai kơmơi hmâo mă hmư̆ lŏm ta tơlơi ruă ruê, laih kơ met wa khua mơduôn ta dŏ anih čar rơngiao, wơ̆t ană plơi pla ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam, hmâo tơlơi đing kơ bruă ta hmâo ngă laih. Yua anŭn tơlơi tŭm klum, abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Yua hơget lĕ tơlơi ră đing, yua dah ta aka ƀu hmâo tui sem lăng ôh kơ bruă ta hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp hơgah Yuan pia thông tin một chiều ta rŭng yơh. Tơdah ta lăng pơñen dua gah, ƀôdah ta thâo ta lăng tin tức thế giới ta hmâo rŭng ôh, yua hơget ta thâo krăn. Bruă lĕ lŏn čar ta ƀu thâo lui reh kơ ta ôh. Tơdah ta bruă ƀôn sang Đêga ta soh, ƀôdah tơlơi dŏp, ƀôdah pơdjai mơnuih. Lŏm ta hăng tơlơi pơkŏn, ai ta ƀu hmâo pô hlơi kiăng tui duah, tơña kơ bruă ƀôn sang ta ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, ƀơi anih anăp anai, hrơi năm anăp anai, ñu yua kiăng tŭm, biă mă hrơi năm tơm brơi tơm dih, tơ ñu kiăng tŭm ƀing anih čar rơngiao dih, hmâo tŭm djai anai. Samơ̆ anai dơ̆ng lĕ jing hrơi năm anăp anai, hrơi năm anăp anai jing lơ tŭm. Jing hrơi năm anăp anai lĕ jing blan 6 jing. Năm. Ñu kiăng bưp kơ tơlơi rĭm pul djuai ania ƀing ayŏng adơi plơi pla đa đa dŏ tiểu bang anai, tiểu bang dih ñu dŏ tŭm, ñu hmâo tŭm tơpul. Tŭm lĕ tơña kiăng bruă hiư̆m pă pô phŭn pô lŏn, pô hiư̆m pă pô git gai, pô hlơi kiăng tŭm. Yua dah đưm đă ră hlâo dih hmâo laih kơ djă bruă. Tui mơ̆ng blung lĕ, tui Y Bham Ñuôl, Y Bham Ñuôl lĕ ñu mơdơi lĕ, mơthom kơ Ksor lĕ, ñu rơngiă lĕ mơh. Anŭn hơnai lĕ tui ta ƀuh lĕ ană ñu. Samơ̆ ană ñu anŭn hiư̆m pă, ñu tui mơh, ƀôdah tơlơi ruă ruê. Ta thâo lĕ ama ñu, hră ama ñu, samơ̆ ƀu kơ ñu lĕ ñu quốc tịch Mỹ, anai yơh. Samơ̆ tơlơi hiăp lĕ, anŭn hmâo mơh tơlơi kơƀah, tơlơi Jrai ñu tŭm nŭm ôh. Ta lu ñu yua tơlơi Mi yua lu. Anŭn ră kiăng mă kết hợp tơ ñu, ayŏng adơi plơi pla đa dih anai, kiăng hiư̆m pă nao sa jơlan, pô ƀai thâo hiăp bruă anai, ƀôdah tŭm bruă dih, kiăng tŭm gĕt, tui git gai ană ƀôn sang Đêga ta dŏ čar Mi, lĕ wơ̆t dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Tui ih ƀuh ră anai kơ anai, hiư̆m pă tui ih thâo kơ tơlơi Yuan ñu rŭng mơh, ñu hmư̆ tơdah ñu thâo kơ tơlơi anai. Snei kâo ƀuh tơlơi anai, tơdah ană Đêga drei thâo kŏ mjing, thâo dăp dưm. Kơ tơlơi kơ bruă Yuan pia anai có hệ thống. Mô trưởng, mô phó, thư ký, lĕ thư ký, lĕ čih čang hlăm dŭ čar Mi jing sa. Pô dưi mă bruă anai, mă bruă anai, pô dưi mă bruă dih, mă bruă dih. Msĕ si ih laĭ kơ ană ai khua Sơrkơk anăn ñu lĕ. Jonathan. Jonathan anăn. Tơdah ñu mâo adŭ hriăm hlăm tơlơi, yua tơlơi Mi, tơlơi Prăng anăn, ñu thâo biă, ñu mă bruă ngă ñu, ñu phù hợp ñu mă bruă. Snăn. Chắc chắn, kâo pơmĭn msĕ si ană Đêga drei hlăm anăn ñu mâo hing ang ƀiă ƀiă Y Duen, Y Mut, anăn, tơ ƀuh Ama Čăm, lĕ Y Rong, yơh. Lĕ čih čang bruă ƀiădah thâo krăl ôh, ƀu ñu dăp dưm ñu pia bầu chọn. Ƀiădah tơlơi anai chắc chắn kơnuk kơna cộng sản ñu rŭng. Sĭt tơlơi ñu rŭng. Ñu tơlơi ñu rŭng ñu huĭ ană Đêga drei čăt jing. Ñu huĭ ană Đêga drei thâo dăp dưm. Ñu huĭ ană Đêga drei pơnik ñu jing sa. Yuan laĭ tơlơi dŏ Yuan ñu laĭ một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Tơdah drei dŏ riêng lĕ Yuan pia anăn. Ñu dưi plư drei, dưi pơdjai drei. Tơdah drei dŏ sa năng, msĕ si boh sang drei anăn, ñu mâo kŏ sang, ñu mâo amĭ, mâo ayŏng khua, mâo adơi kơtlôn, lĕ mâo adơi mơda lŏ. Msĕ si čih čang mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih anăn drei mâo tơlơi răng krê mơh. Snăn brơi mơ̆ dih kâo laĭ kơ tơlơi đa anăn kơpul anai kơpul dih. Kâo laĭ mơ̆ kâo djŏ kâo ƀuah ayŏng adơi ôh. Đa kơpul anai nao kơpul dih, kơpul dih nao dih, nao wĭt nao nao, kơ phung pơ kơsiêm. Ñu nao ñu brơi ƀôn rơ̆ng, ñu pia anăn cái nơi Yuan pia không có được mà muốn vào thì vào, muốn ra thì ra. Thâo krăl ôh ñu mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, ñu dưm ih drao gun tơm djai drei. Anăn ñu mŭt, drei ñu hrăng hrăng răng ƀuăn. Snăn kơ ênuk kâo kơ ƀĭn hlăm mục sư Đoàn Trung Tín, leo anăn kâo nao sĕp si hội tư gia, ƀiădah anăn hội anăn pia hội, čang wĭt nao hội truyền giảng, brơi drei ngă hră cam kết, mdei hră dih kơ drei mŭt tơ ñu. Snăn, tơdah leo drei mdei anăn, drei ngă hră cam kết drei lưn mdei mơh. Snăn čih čang bruă ñu čang bảo đảm brơi. Kơjăp, laih anăn čang kơsiêm tlang mơnuih anăn si ngă ñu mă bruă ñu mă si suôr mơh hĕ. Laih anăn si ngă, laih anăn brơi ñu jao ñu bruă ñu ngă. Si ñu ngă anăn ñu mâo anăn hoàn tất mă bruă ñu ngă. Ƀu mâo hoàn tất ôh, drei brơi pô mkăn mă bruă dưm bruă anăn bloh anăn kuah gun pô mkăn. Snăn kơnuk kơna anai ñu kâo mĭn chắc chắn ñu rŭng răng yơh. Ñu dŏ ti anăp, ñu pia ti čar Amêrik ti anôk Quốc hội Mỹ, ñu brơi Mỹ, ñu pia mtlaih hĕ kơ tơlơi ñu pia arăng theo dõi đặc biệt kơ tơlơi vi phạm nhân quyền và tôn giáo anăn. Ƀiădah ti ƀuôn sang ñu, ñu ngă nanao, tơlơi tơ̆ juă nanao, ñu buộc, ép buộc ƀuôn sang drei mŭt kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Ñu čang brơi thống kê báo cáo ñu pia anăn, Hàng tuần hay mà hàng tháng anŭn. Định kỳ ñu lĕ anŭn brơi ñu pơ anŭn Việt Nam ñu brơi anŭn ih ngă lĕ lăn đao. Brơi ƀôn sang tê, mơ̆ dah anŭn ƀing mơ̆ng ta tak ñu trŭn nao ñu lĕ anŭn mơi ngă lĕ. Lăm čih čah mơ̆ ka tơlơi ngă ôh ayŏng mơi tê. Ka mơ̆ tơlơi ngă. Kơ yua sĭt ka tơlơi ngă. Dŏ tơ za. Kâo lăng ñu mơ̆ tơlơi ngă hĭn. Yua dah ih, sang ih čang nao nao. Ih phải đồng ý lăm gŏ sang ih. Anăk čô ih. Ƀiădah tơdah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam mơ̆ tơlơi ngă ôh. Tal sa, hloh mơ̆ng ñu pia anŭn ñu pia ban tôn giáo huyện, mơ̆ ta ban tôn giáo tỉnh brơi. Tơlơi tổ chức các ban ngành. Bruă, lĕ tal dua. Ih sa čô mơnuih ñu ksiêm lăng lĕ, ñu ba nao ih Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Ñu ba nao ih tơlơi nao tơ tơlơi djai anŭn. Lĕ čih čang phung mơnăn tăm ñu, ih muh ih. Ñu kơña ih. Ñu duah tơlơi mlŭt ih, čang brơi ih hưn dah anŭn. Bloh ñu hưn dah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Lĕ čih čang phung anŭn mă bruă kơ čang kơ prăk đôč. Mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản đôč. Čang ƀing djai ƀôn sang drơi. Čang djai kơ anăk Đêga drơi phung ñu pia anŭn mơ̆ khăp ôh kơ lŏn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tui lĕ kơ ƀuh. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh klă yơh kơ tơlơi anai mơ̆ng dŏ hăng Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn abih bang bruă tôn giáo ñu, ñu iâu abih bang hăng tơlơi ƀu hmâo tơlơi đaŏ kơ pŭ ih dih ôh. Sa dơ̆ng lĕ ñu yua kơ tơlơi dưi. Mrô sa ih ƀuh tui hmâo răk laih. Ñu ruah mơnuih hmâo 2.100, 9.000. Tơlơi mục sư, tơlơi ruah kiă kriê mơ̆ng anŭn trước tiên thờ Đảng trên hết ñu lĕ. Yơh lĕ, thờ phượng Đảng trên hết. Yua anŭn anai kơ tơlơi anai lĕ ană ƀôn sang ta anai lu kơ tơlơi ta hmư̆ tơlơi ruă ruê met đa ayŏng đa adơi, đa lĕ ƀuh mơi anai kơ lĕ mơi đaŏ kơ Yuan, mơi đaŏ Yuan, mơi đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ hiam ta đaŏ Ơi Adai yơh. Ƀah ta tơlơi pơmĭn ta, samơ̆ lĕ rup Yuan dưm rup trah. Yua anŭn ih dưm rup trah hiam, tui ih ƀuh laih, dah ih lăng video kơ trang Facebook, kơ mơ̆ đăng đĭ, tơlơi yă tlê anŭn, rup lĕ rup Hồ Chí Minh ñu dưm pơ anăp. Laih dơ̆ng adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Yua anŭn ta ƀuh ñu čring tăm yơh, jing ñu lăng rup ong Briăm ñu anŭn yơh, pô mơyang ñu anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ană ƀôn sang ta pă, ană plơi pla tơ ñu brơi ñu pă, Jrai ta wơ̆t dăng Jrai ta wê. Samơ̆ rĭm blan lĕ ñu nao họp pơ Hà Nội. Ƀôdah lĕ ñu nao họp ƀơi Pleiku. Ƀơi tui hluai ñu nao họp pơ Čreo đa. Tui ñu pŏk hŏ văn phòng, ñu họp tổng kết anŭn yơh. Msĕ si pơ anăm sa, msĕ si Maluki ƀuh mơ̆. Ñu pia huân chương mă ai wê. Anŭn yơh. Ƀuh mơ̆. Ai sơdra kơ ƀuh mơ̆. Snăn mơ̆ kơ tơlơi hình thức thôi. Ñu mơ̆ hình thức ih nao Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Nhưng thực tế ñu mtô mblang ih ñu nao tư tưởng Hồ Chí Minh anai. Ñu nao kơ tơlơi si ngă, tơlơi kơđeh ñu pô đôč. Tơlơi ñu čang đôč. Ñu lĕ ƀuh ñu lĕ. Ñu lĕ mơ̆n, drơi mơ̆ dưi ƀu kơdơ̆ng hăng lŏn ala ôh. Drơi mơ̆ dưi klah đuaĭ mơthê ôh, ñu pia anŭn phá hoại chính sách đoàn kết. Không được ñu pia lật đổ chính quyền. Pơ ñu lật đổ drơi dưi. Ñu phá hoại drơi dưi, ñu phá hoại drơi, ƀuh mơ̆. Thŭn 1975, ih lâo kơ hrơi 30 mlan 4, thŭn 1975. Ñu nao tơ ƀuôn Dap Ngư drơi. Ñu năm djai dôn amĭ wa, met wa khua mduôn ƀuôn sang drơi. Čăm peng theng kơnua, ñu mă lŏn ala drơi ƀuh yơh. Ñu dưi. Ƀiădah rơnŭk anai drơi, drơi đaŏ, drơi mơ̆ khăp čang ôh tơlơi ñu pia Yuan pia kỳ thị. Ñu ƀu čang ôh tơlơi ñu brơi kơnuk kơna anăk Đêga drơi ñu pia tự do tôn giáo. Ñu ƀu chấp nhận ôh anăk Đêga drơi người bản địa và ñu người thổ địa. Snăn tơlơi anŭn hoàn toàn soh. Tơlơi soh ñu, ñu lĕ djŏ, tơlơi djŏ drơi ñu lĕ soh. Ƀiădah si ngă, drơi djă kơ ta, djă kơ krăn. Anŭn yơh mơ̆ dua ayŏng adơi mơ̆ tơgŭ đa tơlơi anai čang brơi ƀuôn sang drơi thâo sang klă. Ih dŏ tơ lŏn ala Dap Ngư, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơ ala brô ñu pia kơring Tây Nguyên drơi. Jih jang kơnuk kơna ñu ba tơlơi ih ngă ôh kơ drơi, ñu ba tơlơi tơm juă. Ñu ba tơlơi ñu pia anŭn duah mơneč čang mă lŏn ala hmam dê drơi. Ih ƀuh mơ̆ kơnuk kơna ñu mơ̆ brơi mơ̆. Kơ lŏn ala hmam dê drơi ƀu mơ̆ ôh. Ih ƀun. Ñu ƀu čang blŭ hrŏm ôh, ñu mưč. Ih mdrŏng, ñu nač. Lŏn ala kơnuk kơna Cộng sản. Yua anŭn ta ƀuh laih kơ hơdip Yuan ih ƀuh yơh. Ñu mă tơm djă bruă tui kơ ƀuh plơi kơ pô. Hơi ruê pă plơi arăng kơ ƀu thâo, plơi kơ pô kơ ƀuh anŭn lĕ. Ñu ruah ƀing mơnuih ƀu thâo hră ôh. Dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện anŭn lĕ. Ñu ruah ƀing tơlơi sun ngăn dăng tơ ñu mơ̆. Tui kơ pô yơh, hlâo dih anŭn. Kơ dŏ mă bruă, ñu iâu gah ñu iâu Thuê Nông, Thuê Nông tức là wê ia. Khuyến nông, khuyến nông, yơh. Khuyến nông pơđŏh ia. Hrĭ hrơi anai ñao anai nao yơh, trơ čah hrơi ta mŭt đaŏ ñu ƀu gĕt jăk ih ta, ƀu brơi ih mŭt ngă bruă ta, yua ih ƀu thâo ñao hăng ñu. Ñao hăng ñu kơ ih či mŭt. Thậm chí mơ̆ng anŭn lu ayŏng adơi mơ̆ mŭt ană črip mơ̆ pê ta mŭt ƀu thâo hră ôh lah. Samơ̆ truh anai dŏ ƀôn sang. Hrăm lăm ba ka pih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn yơh ta ƀuh Yuan lĕ ñu ƀu thâo yua ƀiă kơi. Ƀiă gơmơi, tơ kring gơmơi, tơ huyện Phú Thiện, tơ gơmơi, lớp 12 anai kiăng hmâo, lớp 12 či rŏk. Ƀing lớp 1 anai dih, anai dŏ pơ xã, dŏ pơ huyện, kơ ta. Hlơi lớp 12 ñu gir hrăm ƀiă lĕ hmâo bằng cấp ƀiă đĭ sĕt anai, hơget ñu nao. Ñu nao ngă anai, tui anŭn yơh. Bác sĩ kăn dưi nao. Ngă anai hăng nao bộ đội, anŭn lah, tui anŭn yơh ñu. Tơlơi anŭn ta ƀuh Yuan anai, anŭn. Samơ̆ čar đất nước arăng lŏn čar arăng lĕ, ñu hmâo tư bản lĕ, ih thâo tui ƀai, ih djă prŏng anŭn yơh. Samơ̆ Việt Nam ñu pha ria ngược chiều abih. Anŭn mĕt wa. Tơlơi anŭn mơi mđung tơlơi yet lĕ tui ayŏng adơi gơmơi anai lĕ brơi ih thâo pơñen abih bang bruă hơdră. Yuan ră anai ñu rŭng pơmă, ră anai arăng kiăng čuăn ruah. Ƀuh arăng lên án ai tơ ñu mă krư̆ ƀing thông tin báo chí anai. Ñu mă krư̆ ƀing tơjuă ƀing pôl đaŏ anai. Ñu pĕ pĕng mă lŏn ala ană plơi pla ta. Hơnai arăng lên án hmâo pơdơi ôh. Anŭn hơnai ană ƀôn sang Đêga ta brơi ih thâo pơñen abih bang bruă ayŏng adơi plơi pla tơ ƀơi Mi dih. Anăp anai lĕ mơ̆ng hrơi năm brơi dih arăng yơh ĕp lơ̆m arăng tơm tôm kiăng bưp. Lĕ tơ̆ng anăp anai arăng tôm abih bang ta ñu, ƀing tơpul djă bruă tơm akŏ anŭn. Reh lăng tơña ruah ƀing tơpul djă bruă, kiăng čuăn ruah, djru kơ bruă ană ƀôn sang Đêga ta, yua dah mơ̆ng thŭn anai, ta ƀuh, mă bruă. Dah Dân Chủ đĭ, mơak mơ̆, pơdah Cộng Hòa đĭ, ta lĕ hloh. Či ƀai Cộng Hòa đĭ, dah tơ̆ng Cộng Hòa đĭ, anăm tăm pô ƀai. Čar hmâo tơlơi tơnap tap, čar anŭn ñu sĭp kra, ñu sĭp klĕ lŏn čar ñu anŭn yơh. Pơ tơdah Cộng Hòa, Cộng Hòa lĕ tơdah ñu, Dân Chủ lĕ đĭ lĕ. Lĕ tơm ƀing tơnap tap, dŏ anih čưh, ƀôdah tơlơi rŭng răng, arăng pia đuaĭ pia. Lĕ anŭn, hai bên đều có lợi ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn čang rơmang tơ ih, anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang, anăm tŭ ai ôh kơ tơlơi bruă lŏn čar, anăm hmư̆ ôh hiăp ôh tơlơi Yuan plư ră anai mĕt wa. Yuan ñu abih laih, abih mông ñu laih, ñu ƀu hrâo nao nao dơ̆ng tah. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ing čơrê ni free čưh. Rơkâo tơ ih hmư̆ ih kah pha brơi lu mơnuih thâo, kơ tơlơi pơhing grăp hrơi mông, ayŏng adơi gơmơi ră ruai anai. Bơni abih bang.